aider, entibiar, bricoler, cacharear, noter, notar, évacuer, desalojar, cacher, ocultar, contre-attaquer, contraatacar, exister, existir, mère, madre, frapper, golpear, dialoguer, dialogar, garçon, niño, poulet, girar, annoncer, anunciar, délater, dilatar, établir, establecer, aborder, volar, citer, citar, 9, 9, fabriquer, fabricar, s'effondrer, colapsar, l'eau, morder, déborder, desbordar, 4, agir, actuar, dégager, desprender, annuler, cancelar, caresser, acariciar, contrôler, controlar, déboulonner, desarrollar, déterminer, determinar, désespérer, desesperar, tromper, engañar, ouvrir, empollar, focaliser, focalizar, déciler, dibujar, comprendre, comprender, emmêler, enredar, exaspérer, exasperar, se battre, batallar, se vanter, alardear, rire, munir, collecter, conectar, peu, agradar, analyser, analizar, lever, hacer, attabler, aviar, ré, anclar, le, mantequilla, fâcher, enfadar, détacher, desatar, déployer, desplegar, pousser, empujar, laisser, alisar, nul, nieve, penser, comenzar, accomplir, cumplir, épuiser, agotar, faire, padre, dever, dosificar, plaquer, chasquear, conniver, colonizar, exclure, excluir, fasciner, fascinar, briller, brillar, choisir, elegir, appeler, apaciguar, saisir, decir, ella, apprendre, aprender, miroiter, espejar, libre, libre, sceller, ceder, développer, desarrollar, fuir, fumar, archiver, expirar, enrouler, rebanar, dangereux, peligroso, maison, casa, consulter, consultar, favoriser, favorecer, enfier, encomendar, jeter, asfixiar, loin, menos, domestiquer, domesticar, se moquer, burlar, trouver, encontrar, nouer, nombrar, chiffrer, cifrar, petit, pequeño, Peu. depender, perdre, custodiar, assurer, asegurar, beurre, ver, grand-mère, abuela, ici, aquí, vélo, bicicleta, blanc, blanco, sauver, poner, correspondre, cartear, tard, parque, fatigué, fatigar, ville, ciudad, jeter, arrojar, s'emparer, apoderar, fleurir, florecer, fuir, niña, bavarder, charlar, aborter, abortar, arrêt, después, encastrer, encajar, approuver, errar, comprendre, entender, fonder, fundar, altérer, alterar, encourager, alentar, filtrer, filtrar, s'orienter, brujulear, deler, dar, le, cubar, l'urve, oficina, rester, permanecer, diffuser, difundir, civilisé, civilizar, le, mil, oublier, olvidar, féliciter, felicitar, diviser, enemistar, fracturer, fracturar, deler, drenar, cuisine, cocina, augmenter, comentar, diminuer, disminuir, conseiller, aconsejar, menuiser, carpintear, engager, empeñar, effectue, efectuar, Juan. frío, cercano, le, paren, avoir envie, aprecer, charger, cargar, engager, comprometer, épaissir, expresar, épiater, astillar, délimiter, delimitar, loin, lejos, avoir besoin,
necesitar, Prendre le petit déjeuner. desayunar, Indiquer. indicar, Édifier. edificar, Lent. lento, Fin. mujer, Offrir. brindar, Estiger. estimar, bonito, Exiger. exigir, caro, Broder. bordar, Courir. correr, Sautiller. brincar, Cicatrice. cicatriz, Envoyer. mandar, Renforcer. fortalecer, Disparaître. desaparecer, Signer. escanear, Pour. para, Gauche. izquierda, Documenter. documentar, Faire. ensuciar, Honter. apuntar, Devoir. deber, Dénoncer. delatar, Élargir. ampliar, Le. no, Polluer. enlazar, Errer. desaprovechar, Centrer. centrar, Décrocher. descolgar, Augmenter. aumentar, Attribuer. atribuir, Embaucher. contratar, Autobus. autobús, Violer. exiliar, Servir. atender, Cicatriser. cicatrizar. 8. Perdre. Perder, Correspondre. corresponder, De. el, Réveiller. despertar, Définir. definir, Arisser. asentir, Stabiliser. estabilizar, Énergiser. energizar, Éteindre. extinguir, Élever. oscilar, Mâcher. masticar, Donner l'espoir. esperanzar, Bas. batir, Mal. mal, Soigner. esmerar, Calculer. calcular, Épiler. depilar, Dévier. desviar, Doger. duchar, Diriger. dirigir, Vise. bien, Porter un toast. brindar, Faudrait. engendrar, Frémille. familia, Censurer. censurar, Minute. minuto, Profiter. disfrutar, Faire match. Nu. empatar, Faire crédit. ciar, Tamer. calmar, Diviser. dividir, Acquérir. adquirir, Convaincre. convencer, Entonner. entonar, Effacer. borrar, Avion. avión, Consommer. consumir, Obtenir. conseguir, Peler. arrastrar, Lever. levantar, Écraser. estrellar, Aster. extraer, Pencher. enchufar, Élever. gustar, Congestionner. congestionar, Vieux. cesar, este, Lisser. deslizar, Continuer. continuar, Refuser. denegar, Adoucir. endulzar, Émerger. emerger, Fruit. fruta, Engloutir. engullir, Nouveau. nuevo, Appareiller. emparejar, Bœuf. azul, Compatir. compadecer, Harceler. estirar, Tenir. aguantar, Exalter. enaltecer, Montagne. montana, Défier. desfilar, Se taire. tallar, Pâte. pasta, Se. chupar, Noyer. probar, Vérifier. comprobar, Argent. dinero, Délester. detestar, Dissequer. disecar, Contenir. contener, Rouler. taler, Ouvrir. abrir, Démontrer. demostrar, Bon après-midi. buenas tardes, Déshabiller. desnudar, Dédier. dedicar, Délester. odiar, Imprimer. imprimir, Perler. cerrar, Effrayer. estantar, Adopter. adoptar, Faire tomber amoureux. enamorar, Canaliser. canalizar, Fusionner. fusionar, Voler. conocer, Empirer. embrar, Le. guiar, Construire. construir, Dossier. treta, Arrêter. aceptar, S'encourager. animarse, Assister. asistir, Cheveux. cabello, Pardonner. perdonar, Empêcher. impedir, Nager. nadar, Contribuer. contribuir, Serrer. estrechar, Écleux. escuela, Plus. fumar, Devancer. adelantar, Frotter. frenar, Ouvrir. cortar, Je. nos, Marier. casar, Pouleter.
lamentar, exposer, detonar, excaver, excavar, déniger, denigrar, dégager, despejar, élever, elevar, étraver, chafar, désiquer, criticar, couleur, color, lever, escarchar, sauter, trotar, constater, constatar, blesser, lastimar, contredire, contradecir, cuisiner, cocinar, éteindre, rar, animal, animal, col, carretera, attendre, esperar, rouper, albar, balayer, bostezar, étinceler, chispear, déballer, desenvolver, détarsuler, destapar, éviter, esquivar, elle, ellas, alertir, avisar, lecer, tacarear, engager, entablar, cultiver, cultivar, accélérer, resurar, signer, fichar, coopérer, cooperar, se lever jour, amanecer, larquer, marcar, oa, beber, clarifier, clarificar, émouvoir, conmover, cloner, clonar, cataloguer, catalogar, déguster, degustar, remplir, llenar, déléler, desenredar, occuper, ocupado, punir, curiosear, boisson, bebida, dicter, dictar, oh, leurrer, alumbrar, absorber, absorber, noter, calificar, Euh. tallar, enfermer, encerrar, calfeutrer, calzatear, lalourer, trar, plier, leer, combiner, combinar, abrir, ladrar, démonter, desmontar, de, peu, pan, Peu. agua, puis, ia, au lieu, sillar, annuler, anular, achat, compra, baisser la tête, cabizbajar, amuser, divertir, acheter, comprar, jusqu'à, gastar, hier, hallar, plus, cometer, bénéficier, beneficiar, équilibrer, equilibrar, rincer, enjuagar, feliz, argumenter, aumentar, étudier, aturdir, autoriser, autorizar, emballer, envolver, accélérer, acelerar, compter, contar, enseigner, enseñar, fortifier, fortificar, puis, doblegar, allonger, alargar, comparer, comparar, frôler, forjar, enchanter, encantar, défendre, defender, lire, curar, suer, esquiar, déceler, fallecer, indiquer, denotar, agiter, alborotar, formater, formatear, parler, hablar, goûter, escuchar, petit déjeuner, desayuno, blesser, pedir, disperser, dispersar, Euh. fresa, habitué, acostumbrar, diluer, diluir, chambre, habitación, balancer, balancear, conduire, conducir, allier, admirar, malade, enfermo, convertir, convertir, accompagner, acompañar, manzana, ruiner, arruinar, de lui, nese, élier, estudiar, exécuter, ejecutar, Or- esforzar, emballer, empacar, débarre, debatir, faire mal, doler, informer, informar, brûler, clavar, brûler légèrement, chamuscar, tromper, arrastrarse, inspirer, caducar, placer, clasificar, passer, colocar, passer, pasar, appauvrir, empobrecer, juger, juzgar, facile, fácil, arrêter, parar, caractériser, caracterizar, mur, nube, s'appuyer, apoyarse, rier, editar, raccourcir, acortar, écrire, escribir, clarifier, aclarar, yorcher, desollar, formuler, formular, rouler, costar, Ah. cadera, tracher, escupir, récessir, encoger, exposer, explotar, aéroport, aeropuerto, peu, caliente, empiler, amontonar, prendre, coger,
amender, enmendar, noir, negro, jour, bien, blâmer, culpar, se moquer, cachondear, traverser, cruzar, plonger, cambiar, assimiler, asimilar, pile, ethos, densifier, densificar, insister, insistir, découvrir, descubrir, nourriture, comida, matin, mañana matin, marcher, caminar, grossir, engordar, embrunir, engranar, disposer, disponer, émis, amigo, âgé, aceitar, fatigué, cansado, endommager, tener, confirmer, confirmar, nager, nevar, émettre, emitir, rosser, cepillar, dissimuler, disimular, doler, donar, élever, triar, aller, ganar, chemin, camello, fil, hijo, nettoyer, asear, archiver, archivar, balayer, barrer, noter, anotar, aspirer, aspirar, baigner, bañar, flamber, flamear, profiter, rechar, détecter, detectar, bloquer, bloquear, ordonner, coordinar, dorser, bailar, Pe- matar, le, hombre, fleur, flor, sœur, hermana, le, grande, marron, marrón, français, hartar, élonger, intercambiar, le, aquel, déformer, deturpar, conserver, conservar, se, azúcar, concentrer, concentrar, à l'intérieur, dentro, pile, país, emballer, envasar, draguer, degradar, le, arrendar, effrayer, atemorizar, ville, llamar, emprisonner, encarcelar, dissimber, distinguir, congeler, congelar, attraper, tardar, défouler, descongelar, accumuler, acumular, doser, dudar, merger, adelgazar, presser, exprimir, me dire, maldecir, le, leche, apercevoir, divisar, faire levier, arrancar, travorder, empalmar, divorcer, divorciar, veuf, derrotar, lancer, lanzar, le, clavar, maintenir, mantener, mesurer, medir, hôpital, hospital, de, decir, dehors, fuera, des, cena, se, dejar, de, cenar, fuerte, désobéir, desobedecer, exhorter, exhortar, à derrière, aterrizar, blinder, blindar, doter, dotar, prendre, devolver, configurer, configurar, offrir, ofrecer, payer, parar, penser, pensar, classifier, especificar, décomposer, descomponer, les, desgastar, enthousiasmant, entusiasmar, désirer, ansiar, l'oublier, cabildear, auquel, del, se battre, pelear, conspirer, conspirar, encourager, animar, atteindre, alcanzar, imbriller, estampar, sauter, desear, dormir, dormir, s'évanouir, desmayar, éditer, editar, réduire en esclavage, esclavizar, confectionner, confeccionar, élargir, ensanchar, griffer, arallar, enfermer, encerrar, entrer en collision, colisionar, sentir, volar, elser, eclipsar, répondre, contestar, approcher, aproximar, plier, doblar, affaiblir, debilitar, leur, estación, poster, frotar, des lieux, disfrazar, là-bas, allí, chronométrer, cronometrar, inclure, incluir, de, bien, exporter, exportar, usure, coser, jaune, amarillo, désinfecter, desinfectar, falsifier, falsear, attaquer, atacar, déformer, deformar, étrangler, estrangular, toquer, echar, pagère, barato,
bloquer, atorar, alerter, alertar, s'effondrer, derrumbar, affirmer, afirmar, talonner, estancar, dénoncer, denunciar, émuler, emular, détailler, detallar, eux, arroz, eux, nosotros, luire, hervir, lier, envejecer, halluciner, alucinar, désactiver, desactivar, étendre, extender, vérifier, averiguar, choisir, escoger, éradiquer, erradicar, filtrer, colar, se reposer, descansar, considérer, considerar, mélanger, barajar, numéro, número, destiné, destinar, déjeuner, almorzar, enfiler, enhebrar, mentir, mentir, entendre, vida, tasser, cazar, derrière, describir, l'œil, estacionar, armer, armar, l'œil, cego, rendre fou, enloquecer, dévorer, decorar, calibrer, calibrar, manger, comer, énumérer, enumerar, peu, más, peine, colina, laver, lavar, protéger, amparar, baptiser, bautizar, fléchir, ficar, patiner, patinar, aujourd'hui, hoy, déposer, depositar, regarder, mirar, la fourrier, expropiar, entrer, entrar, marcher, andar, désarmer, desarmar, arbre, árbol, greffer, buscar, pour, cortar, soigner, cuidar, dimensionner, dimensionar, observer, observar, rare, efecto, tourmenter, atormentar, liser, encarninar, sculpter, esculpir, conduire, manejar, faciliter, facilitar, style, cielo, spécialiser, especializar, viande, carne, accepter, aceptar, bonjour, hola, diarrhée, digerir, glé, asombrar, exhaler, exhalar, détruire, destrozar, descendre, bajar, divertir, entretener, déclarer, declarar, embrasser, besar, œil, cohibir, importer, importar, rougir, enloquecer, énoncer, enunciar, mettre en valeur, destacar, craindre, tintir, érosionner, erosionar, voiture, coche, plus, hundir, ignorer, desconocer, penser, fruncir, consister, consistir, s'éramper, escapar, nul, negar, demain, mañana, frère, freír, impossible, imposible, affauder, acomodar, cimenter, cimentar, attacher, atar, contaminer, contagiar, retirer, detraer, alquilar, au revoir, adiós, refroidir, enfriar, dévorer, adornar, avant, antes, la bête, ensayar, ouvrir, cubrir, apparaître, aparecer, bonjour, buenos días, circuler, circular, déshonorer, deshonar, taire, esconder, communiquer, comunicar, bonsoir, buenas noches, garder, guardar, discuter, discutir, il, el, jamais, nunca, plonger, bucear, eux, elogiar, moto, moto, ver, usar, sprint, sprintar, mémorer, conmemorar, corto, désagréger, disgregar, coexister, coexistir, désobéir, desacatar, aspirer, anhelar, conquérir, conquistar, innover, ignorar, orange, naranja, péché, flexionar, élasseur, esclarecer, saint, 5, celui-là, ese, exhiber, exhibir, se dépêcher, apurarse, trembler, parecer, merci, gracias, édirer, estirar, 100, 100, hurler, dorar, dérouler, despegar, collaborer, colaborar,
largo, Roder. conceder, Saupoudrer. espolvorear, Sur. cerradura, Enrichir. enriquecer, Allier. daño, Avec. con, Exercer. ejercitar, Expédier. expedir, Isoler. aislar, Enterrer. enterrar, Négliger. descuidar, Explorer. explorar, Ensorceler. embrujar, Maintenant. ahora, Droite. derecha, Allumer. encender, Faire fondre. derretir, Organiser. organizar, Chauffer. calentar, Bien. bien, Tourner. cuticular, S'exclamer. exclamar, ayudar, Exalter. exaltar, Stocker. alacenar, Trouver. hallar, Signer. firmar, Dévers. desagradar, Embarrasser. avergonzar, Recourir. competir, Topiler. compilar, Faire ses débuts. debutar, Secret. enfocar, Éditer. equipar, Euler. amar, Réussir. lograr, Dépenser. gastar, Envoyer. enviar, Frère. hermano, Applaudir. aplaudir, Déjeuner. almuerzo, Obéir. obedecer, Lutter. luchar, Examiner. examinar, Améliorer. mejorar, Difficile. difícil, Prêt. crear, Célébrer. celebrar, Capturer. capturar, Bélier. balbucear, Deviner. adivinar, Retarder. demorar, Féconder. fecundar, Important. importante, Convenir. acordar, Insecter. inspeccionar, Poisson. pájaro, Cohabiter. convivir, Long. nuestro, Déshydrater. deshidratar, hora, Se. debajo, Consoler. consolar, Bannir. desterrar, Inviter. invitar, Entrevoir. atisbar, Éclater. estallar, Tenir. caber, Camoufler. encubrir, Disparaître. desvanecer, Encadrer. enmarcar, Anticiper. anticipar, Risquer. arriesgar, Décourager. desanimar, Compléter. completar, Se réjouir. alegrarse, Douter. chorrear, Eux. talle, Moquer. carecer, Embellir. embellecer, Battre. arco, Activer. activar, Démolir. demoler, Porter. llevar, Ennuyer. aburrir, Voir. creer, Réchauffer. caldear, Pardon. perdón, Évaluer. evaluar, Détailler. desglosar, Intéresser. interesar, Expliquer. explicar, Économiser. parar, Tomber. caer, Désoler. lo siento, Lit. noche, Puire. cocer, Bronzer. broncear, Conjuguer. conjugar, Divaguer. divagar, Récolter. cosechar, Brailler. berrear, Disputer. disputar, Menacer. amenazar, Salle de bain. baño, Soutenir. apoyar, Commencer. empezar, Mourir. morir, Éluire. alegrar, Chemin. camino, Pluie. lluvia, Dominer. dominar, Accueillir. acoger, Inviter. agitar, Agir. bramar, Différencier. diferenciar, Défaire. deshacer, Distinguer. distinguir, Bien que. aunque, Puis. gris, Défier. desafiar, Évoquer. evocar, Attirer. atraer, Ouvrir. mes, Expérimenter. experimentar, Grandir. crecer, Imaginer. imaginar, Éduquer. educar, Tomber malade. enfermar, Suer. bambolear, Grand-père. abuelo, Partager. compartir, Approcher. acercar, Soulager. desabar, Libérer. chismear, Dépouiller. despojar, al, Polluer. contaminar, Convenir. concordar, Coïncider. coincidir, Rire. calor, Éluer. arreglar, Eux. joven, Engraisser. cobrar, Contempler.
contemplar, à remplir, desempeñar, convenir, convenir, dévaster, devastar, écarter, retar, unir, castigar, oppresser, herir, rétrécir, empequeñecer, essayer, intentar, indiler, hembrar, attacher, amarrar, nettoyer, limpiar, sur, encima, descendre, descender, occuper, ocupar, abriter, cobijar, mairie, ayuntamiento, copier, copiar, montrer, mostrar, faire confiance, confiar, folle, débil, remet, formar, avancer, avanzar, se, emborrachar, mélanger, mezclar, alquer, calcar, habiter, habitar, chat, gato, confier, encargar, fêter, festejar, fonctionner, funcionar, éviter, evitar, je, cosa, travailler, trazar, incider, exceder, conjurer, conjurar, heurter, chocar, ballonner, amordazar, errer, disparar, Ah. esparcir, demander, pedir, déconnecter, desconectar, dévier, derivar, combattre, combatir, codifier, codificar, se, frotar, se mailler, casarse, détourner, espiar, listo, associer, asociar, forer, bosque, évacuer, evacuar, enrayer, entintar, cuire, huir, rire, herar, attraper, cacer, libérer, desocupar, ajuster, ajustar, hule, aceite, fondre, fundir, faire répondre, contestar, faire disparaître, esfumar, lever, mover, agrandir, agrandar, étendre, expandir, se tromper, equivocar, éternuer, estornudar, élouir, deslumbrar, aviquer, aplicar, humilier, amiga, obuner, opinar, distraire, distraer, heuler, ayunar, capturer, cazar, soulager, aliviar, détériorer, deteriorar, camoufler, camuflar, arracher, arrebatar, arrêter, detener, effrayer, asustar, corriger, corregir, rue, cerca, chasser, ahuyentar, renverser, derramar, pieux, pegar, fâcher, enojar, fabler, cablear, endetter, endeudar, embarquer, embarcar, pétrer, telar, œuf, huevo, couture, concluir, mensonge, mentira, calomnier, calumniar, refait, peinar, extraire, traer, éliminer, eliminar, Ah. entre, planter, cantar, réduire, descontar, joint, juntar, abandonner, abandonar, mépriser, despreciar, élaborer, elaborar, terminer, acabar, lèvres, mare, ouvrir, abrigar, graver, aplastar, escalader, escalar, fatiguer, cansar, calmer, aplacar, mi, abd, mesa, pousser, componer, use, cama, livrer, entregar, éloigner, alejar, partir, partir, marcher, saltar, se fatiguer, cansarse, bien, cerveza, lever, empinar, approvisionner, aprovisionar,